Kalau lagi sakit, makan jadi serba salah, aktivitas juga jadi terganggu gara-gara nggak fit dan nggak fokus. Untung ada Prima Propolis Plus, solusi dari semua masalahmu. Tinggal larutkan ke dalam air hangat dan teteskan 5-10 tetes, kemudian minum sebelum makan. Untuk penyembuhan, kamu bisa konsumsi Prima Propolis Plus secara rutin. Propolis ini mampu melindungimu dari berbagai penyakit. Well, segera order si kecil yang besar manfaatnya.